Kamelo nondaba belijelo ndiyanibhodisa mawethu ndingaphosisanga maseko mandikawulendi warhuqa. Ziyakuba zigalela imvula kwingingqi ezininzi kumaphondo ohlukeneyo kweli jikelele zikhatshwa ingqele eqhaqhazela samazinyo zidala nomonakalo. Iintsapho eziliqela zengingqi yamatyotyombe iMandela George Ntshona Koloni zichithe ubusuku baphezulu kwiholo eThemba Lethu ngenxa yokudama kwamanzi kumakhaya azo. Kanti naseConcordia eNisna kukho abashiyeke bedinga kanti ke ngoku siqhagamshelana ngqo nentatheli yethu Siphiwo Base eseNisna. Siphiwo masikwamkele. Khawutsho zingakanani iintsapho ezishiyeke zidinga zemvula kwaye nemozulu injani ngoku ngeli xesha sithethayo? Bambe kasibini kuwe bawubhele ndibulise nakumbukeli ekhaya. Silapha ngoku eConcordia eNisna njengoko sewutshilo ngabantu abayileyo ngaphaya kwamakhulu amabini abalapha kwiholo iMasifunde Library abathe bagcina bazofihla intloko apha ngenxa yomonakalo othe waqhubeka ezindlini zabo othe wadalwa ke yile mozulu ke imaxongo. Ukanti ke ndingalibazisanga bawubhele apha ecaleni kwam ukhona usisi uNandipha ndizamcela nje bamakasondele kancinci mhlawumbe angasichazela nje kancinci uba kuthe kwenzeka ntoni ke pha kuye endlini. Sisinandipha besithetha phambi koba size emoyeni undixelela ngendlela yoba wonekelelwe njani iqale njani le mvula kuni. Sithe sisalele kusasa ngoLwesithathu sava ngomoya kwashukuma ibhedi then emveni koko sava ugqo kanti kukuwa kweroof kukuncothuka kweroof. Then ndagrabha umntana wam ona 6 years nentombi yami na 12 years sabaleka saphuma ke ngoku singanxibanga zihlangu benxibe ipijama negown. Umntana lo una 6 years yena ebeneskipa nemzantsi wepijama lona ebeleli ngevesti neunderwear so saphuma sabaleka sokhangela uncedo kwabhuti wam. Naxa ndifika pha kwabhuti wam ndafika kuyilondo iroof yaphanayo imkile so ke ngokokoko besikuloo meko yandonakalelwe endlini icala lendlu yam liwile asinandawo yolala sileli kwabhuti wam ndimoshakalelwe into yonke yam endlini i-electric things zam zonke zizonakele asinakutya konakele kwanto asinambane kwanto nje endinayo endlini nempahla zokunxiba khange ndifumane chance yoba mandikhuphe na nix ngenxa yemozulu ibimbi sisoyika ulimala ngamazinki ebesiwa iroof xa ibisiwa. Kungoku nje nihlala phi? Kungoku nje sisepha kwabhuti wam sixinaniselene egumbini eli-1 apho kungakhange kuhambe roof khona ngapha efront kuhambe yonke indawo so sixinaniselene pha kwabhuti wam. Mhlawumbi loluphi uncedo mhlawumbe noludingayo nelusapho? Sidinga uncedo lokutya uncedo lwento zonxiba like siyalidinga nje lonke uncedo esinolifumana cause sonakalelwe into yonke impahla zethu zimanzi izinto zam zophukile like ophuke yonke into I have to start from scratch so ke ngoku sidinga naluphi na uncedo esinolifumana olungxamisekileyo because neuniform zabantwana like yonke into incwadi zimanzi. Lowo ke bawubhele ke ngomnye wabantu abathe bonakalelwa apha ke kulommandla ke waseConcordia eNisna usisi uNandipha esichazela ngento ethe yenzeka apha ngethuba ke mhlambe kufika lo nogumbe apha. Into endingaxelela yona siyibonile imozulu izama utyhila kancinci ke ngalentseni kodwa ibonakala ingathi imane ibuya imvula iphinde igalele iphinde futhi iyeke kodwa into esiyaziyo yokuba owona msinga womoya ungamandla ohamba nalemvula sele ugqithele kwicala laseMpuma Kapa into leyo ethi ke ngoku le ingingqi noko isindile okwalomzuzu into eshiyekileyo ke ngoku yoba abantu bazawuthi ke ngoku bacoce amakhaya wabo and then norhulumente azame ke ngoku ujongana nezo ziseko zithe zonakaliseka okwangoku mandizibuyisele kuwe intambo. Sibaba ngazibini Siphiwe. Kusenjalo zivaliwe indlela eziliqela kumasipala uMbaxa Nelson Mandela Bay eMpuma Koloni ngenxa yezikhukhula kulindeleke ukuba iqhube nokuna imvula emandla kweliphondo kule veki. Abenhlekele babongeza abaqhubi noluntu ngokubanzi ukuba baqaphele izindleleni. Umasipala uthi iagente zonyanzeliso zomthetho ziphonononga ingingqi ezichaphazelekileyo. Intatheli yethu uNtombozuko Bhalintulo ingamehlo nendlebe zethu kwelinqaku.
Sabulisa kuwe studio sibulise nakubabukela ekhaya namhlanje silapha eSouth African Weather Service kulapho ke sawuke sive ba ngemo yezulu sime njani sayazi ba lemvula yezikhukhula iqale ngolwesibini kanti namhlanje ngolesine kulindeke ba lemvula ebizawuphela namhlanje but ukhona unompumelelo kule impoza sicacisela ngoba uthi lemvula izakwazi uqhubekeka ukutsho ngomso kanti nokhona umoya obhudlayo besikhe saphuma samaphande izikhona monakalo wenzekileyo apha kwindawo ezininzi ukanti abantu abaninzi ba evacuateile basemahholweni abanye bakwicawe sizakwazi nje ke sisondele kancinci sikwazi usana nompumelelo enkosi kakhulu ngothatha ixesha lakho uthetha nathi ke cela nje usicacisele basime njani ngokwemozulu kwanamhlanje kanti nangomso. Okay, sisalindele amathuba amahle kakhulu emvula namhlanje nakusasa ngenxa yokuthi lemvula eyenzekayo manje isinethe izinsuku eziningi izoqhubeka idala umonakalo yize amanani alemvula esilindele namhlanje nakusasa ezobe emancane kunaloko esesikutholile noma esesikubonile kule zinsuku ezidlulile. Uphinde wakhuluma ngomoya, umoya silindele ukuthi uqhubeke osuku namhlanje uze ube ngcono noma wehle ukubhudla kwawo namhlanje kusihlwa and then amagagasi ngenxa yomoya omkhulu umoya omkhulu wenza kwaba namagagasi lamagagasi yakwazile ngenxa yala evela khona ukuthi adlule endaweni enjengo M4 so lokho silindele ukuthi kuphinde kwenzeke during high tide but amathuba lokho ukuthi kwenzeke azoncipha osuku nakusasa. Okubalekile kakhulu ukuthi le level 1 lo orange level 8 warning uzoqhubeka namhlanje nakusasa ngenxa yalamathuba amahle emvula esisawalindelile. Nompumelelo sekona sivile kuba kuthiwa indawo ezininzi lakho Kariyerha amadami agcwele simenjani in terms of level yamanzi. I-level yamanzi ngokugcina kwami ukukhuluma nomasipala bebethe iKuga Dam iku 113% okusho ukuthi sigcwele ngokweqele okusho ukuthi imphakathi eyakhelele la damu will have to be evacuated. That's what disaster management was talking about ngenxa yokugcwala kwalela damu iloko esikwaziyo kwamanje. Nkosi kakhulu ngunompumelelo claim boy uncephephe lapha eSouth African Weather Services besichazela nje ukuba simenjani kwemvula uyachaza ukuba amadami kulamacala seKariyerha agcwele ukanti abantu abahlala kulamacala baceliwe ke ba evacuate baye kwindawo ezikhuselekileyo ukanti uyatsho kwakhona ukuba lemvula izawuqhubekeka nangomso ekseni nomoya obhudlayo kwangokusibuyela kwestudio. Ikomishoni kaMadlanga ive ngokusilela kokhuseleko kwi-ofisi zebutho lokheche ePort Shepstone KwaZulu-Natal. uLieutenant Colonel Jacobus Prince uxelele ikomishoni ngalentsasa kuba lusilela ngendlela engakholelekiyo ukhuseleko kwezi ofisi. Inika ubungqina kwikomishoni kaMadlanga ngalentsasa Lieutenant Colonel Jacobus Prince othathe umhlala phansi ngoMeyi kunyaka ophelileyo emva kwenkonzo eminyaka engama-40 esipoliseni uthi ngamapolisa 14 kuphela nonobhalane 4 asebenza kwisikhululo samapolisa sePort Shepstone. Uqhube wathi bonke abasebenzi bayakwazi ukungena kwisango elikhulu logama ukuze kwisakhiwo kungenwa ngenombolo esetyenziswa ngumuntu esithi oku kuyingozi kukhuseleko. Ethetha no-advocate Mpilos Kakhane okhokela ubungqina kwikomishoni uLieutenant Colonel Prince uthe the office building was accessible from the street. However, access to it was through the use of a code. The code was universal and not unique. All of us had the single code, the same code. The gate was not manned. If anyone would obtain a code, they would obviously get into the office building. I must also point out that there was no system to know who had used the code for access. The code would sometimes be changed if a member retires or leaves service. In some instances, although not all, it would also be changed after a break-in or an incident. There was a serviced electric fence around the perimeter fence, save for the part which was bordering the liquor authority. Obviously, when there was load shedding, the electric fence would not work. The office had no generator or electric backup.
ukanti ke usaqhuba uLieutenant Colonel Prinsloo nokunika ubungqina kwikomishoni kaMadlanga. Inkokeli ye-National Coloured Congress umnumzana Fadil Adams okwalilungu leParlamente ivele phambi kwenkundla kamanje esePinetown KwaZulu-Natal. Umnumzana Adams ubanjwe ngoLwesibili eKapa kwaye ujongene nezityholo eziquka ukuphazamisana nengali yomthetho ngokufaka impumlo kuphando ngokugetyengwa kukaSindiso Magaqa ngo-2017. Inkundla iqale ngokondlala intsusa amabandla yamatyala umnumzana Adams ajamelene nawo uqalela ekupeni etyholwa ngokuba wameneza ngokuthi uthunywe yiParlamente kutyelelo lwakhe kwiziko loluleko iWestville Correctional Centre KwaZulu-Natal. Ze watatanyiswa ke ngokwemfanelo zelungu elithwaliswe uxanduva yiParlamente apho kutyholwa ukuba waphazamisana netyala lawo kaSindiso Magaqa. Whereas without any authorization from the investigating team, legal representatives of the inmate who was in custody awaiting trial, nor officially mandated by Parliament, you visited the Westville Correctional Centre and in the absence of your legal representative, conducted an interview with Mr. Sibusiso Ngwenga, audio recorded such interview using your cellular phone whilst inside the office of the Correctional Centre and obtained a sworn statement from Mr. Sibusiso Ngwenga, who at the time was an accused in a partly heard matter and sub judice in the trial of S versus Bonela Mayeza and 2 others, involving the killing of Mr. Sindiso Magaqa. Abatshutshisi bafake isicelo sokuhlehliswa kwetyala lokama besaqokelela inkcukacha ezithe vetshe nobungqina ngelityala. Isicelo eso esinyevulelwe ngamagqwetha omangalelwa navakalise injongo zokufaka isicelo sebheyile. The state are seeking a postponement to obtain information and evidence, and I've heard a lot about the behavior of Mr. Adams. Only before my colleague sat down, he addressed the court in terms of section 64, subsection E, or A to E. Now, with the greatest of respect, Your Worship, I haven't heard any motivation as to why the state is seeking this postponement. uHendricks uthi iyamangaza yokuba abatshutshisi abakakulungile ukhuba netyala kwaye kusemdleni obulungisa kuba ayinikwe ibheyile uAdams kuba kwa ukubanjwa kwakhe kwangekho mthethweni ekwathi baza kuxambula ngelithi wayiselungelweni lokutyelela KwaZulu-Natal uAdams. Kunjalo ityala lihlehliselwe uLwesithathu eveki ezayo ukuze kufakwe isicelo sebheyile logama umrhanelwa egcinwe kuvalelo. Obebhala kwindaba ze-SABC Ndingundimpiwe Gift Nongqotho. Sihlabele mgama nendaba zethu. Usapho lwakwaSere Taung eMntla-Ntshona luxhelekile emva kokuba intombi yalo Oyitsile Sere ikhukulisekile. Le ntlekele yenzeke kumasipala iGreater Taung apho imvula emandla idale umonakalo kwilali eziliqela. Abahlali bathi imvula zivale indlela kunzima nokuba abantu bahambe. Kungoku nje abantu abakwazi ukufikelela ezikolweni, kwiikliniki nakwiinkonzo ezingundoqo. Abantu kwingingqi eziliqela eTaung bashiyeke bengenandawo zokufihla intloko. Izindlu zabo zonakalisiwe kunzima nokuba bafikelele kwindlela ngenxa yezikhukhula ezivale indlela neblorho. Ezi zikhukhula zisube umphefumlo wentwazana eneminyaka eli-12 uOyitsile Sere emva kokukhukuliseka komzimba wakhe kwilali yaseLogabeng ngale mpelaveki. Ndile khona pilot. Uthi wayenephupha lokuba ngumqhubi wenqwelomoya efuna sizingce ngaye kodwa ngoku ngenxa yezikhukhula ushiyile emhlabeni. Le ntlekele iphazamisene nomsebenzi wenkonzo ezingxamisekileyo yonakalisa amakhaya aliqela. I-ambulance yakwazi ukuwela apha. Umama okhulelweyo kuye kwanyanzeleka ukuba athuthwe ngedonki. Uthi andiyazi ndiza kuyithatha phi imali yokulungisa indlu yam, kunzima nokupheka apha endlini ngenxa yamanzi agcwalise indlu, ndoyika nokuchokwa ngumbane. Ukanti oku kuchaphazele noshishino lweeteksi. As taxi operators, we cannot ferry our passengers to our nearest town because of bad roads. Kungoku nje umbutho wesisa iGift of the Givers unceda amaxhoba lentlekele ngezinto ezingundoqo.
Our team will bring blankets, mattresses, food, baby formulas, and hygiene packs. Abasemagunyeni bathi benza kangangoko ukunceda uluntu oluchaphazelekileyo. We are assisting with the temporary structures, we are assisting with the food parcels, and we are also assisting with the mattress and relocate them to the local municipal halls. Amaqela ezohlangulo kweliphondo lomntla-ntshona athi agaqile elindele unongekehli nanjengoko kuqikelelwa ukuba iseza kuqhuba nokuna imvula emandla kweliphondo. Abatyholwa abahlanu kuquka ipolisi ababanjiwe ngokuphathelene nokuqhushumbisa umshini wemali ATM kutsho eDinokana ngaseZerans eMntla-Ntshona. Isantya isiphezulu esikhatshwa ngungqashi kuleqwa abatyholwa bebecela kwabanentsente de kwayoqhina eMahikeng. Sihlandlo eso sikhokelele ekugaganeni nobungqingqwa bengalo yonyanzeliso mthetho kwabatyholwa logama abanye beyebo nzakala. Kambe ke esisiganeko sisukele kwilali yaseMahurhwe nalapho abatyholwa abathathu bahlukene inyama nomphefumlo kudubulo. A chase between the police and the suspects, and the suspects some of the suspects were arrested in between Dinokana and this location. They were taken into custody, and then the rest of the unit followed the suspects to this location. Kananjalo ilungu lesebe lebakwantsasana libanjiwe ngokuyanyaniswa nokuphangwa kwamatshini wemali iATM. In the chase from Dinokana to here, we have arrested one police official. He's been taken in for questioning. We currently have him in custody and trying to get details in terms of his involvement. Abatyholwa abathathu baye babulawa kwihostele. Umnini wehostele othande ukungachazwa uxhalabile ukuba isakhiwo sakhe siye sasetyenziswa njengomqolomba wezihange nobukrelemnqa bezigulamkhuba. I'm concerned that maybe this apartment was used by the safe house or what. Let's applaud what has happened. They've moved swiftly to eliminate the three criminals. They are gone, they are dead as we speak. We are very excited about that thing. 4 has been arrested, including the police officers who are also happy about that thing. It means we are going in the right direction. It also sends a message to some who are also wants to do the very same thing to our community, because these criminalities, they sabotage our economy. Ukanti ke abatyholwa ababanjiweyo balindeleke ukuvela enkundleni kungekudala bejamelene namatyala ukuphanga umatshini wemali ATM ukuba neziqhushumbisi nobunye ubugwenxa obeyanyaniswa nesisiganeko kunjalo nje abanye abatyholwa abakafumaneki. Abahlali basethembise kuruleni bamemelela ukuvalwa kwevenkilana zabemi amazwe angaphandle kweli. Bathi inxalabo yabo ibangelwa imigqaliselo yezempilo nokudlela indlela kwabemi beli. Batyhola ngelithi kwezinye ivenkilana kuthengiswa ukutya okungalungelanga ukutyiwa ngabantu njengokutya osele kuphelelwe lixesha. Abakhankalazi bafuna abanini beziphaza nabathengisi abazizamelayo ibe ngabempeli kuphela. Athi abempeli baza kuthobela imigqaliselo yezempilo nokhuseleko. Abahlali bamemelela ukuba abempeli banikwe ithuba lokwenza ushishino ngaphandle kokuphazanyiswa ngabo bathi abathobeli imithetho. Uluntu luvakalise kuququka ngurhulumente etyhola abasemagunyeni ngokusilela kulungisa izikhalazo ekudala zikhona ngokuphathelene nemigqaliselo, ukuthotyelwa komthetho noqoqosho lwasezilokishini. We are sending expiring food for our children. Our children are dying every day. Today and every day, their children are dying because of their food. So they must go. We don't need you anymore. Kukhule kuxeleshana ngezikhondo zamehlo ethembisa emva kokuba uluntu lukhuphe isilumkiso sokuba mazivalwe mba iziphaza shops kule ngingqi. Okukulandela uqoqodiswa kosomashishini waseFosloras uMazwi Kubheka ofunyenwe esaphila emva kokunyamalala isithuba senyanga. Amapolisa ngenile ukuba ngenene Kubheka waqoqodiswa. Ngijonga ukuthi nje asisabafuni siright ngaba ngaphandle nje kwamazwi sesiright ngabo vele besiqalile vele ukuthi asisabafuni vele ngaphandle ukuthi umazwi bengekho besiqalile vele ukuthi asisabafuni ababuyele emakubo sesiright ngabo. Ukhankalazo labahlali luphele kungekho siganeko sithambisa amehlo. Abanye abanini beziphaza shops bebezivalile ivenkilana zabo ukufika kwabakhankalazi.
Sisithuba senyanga unkosikazi Dedra Uren noDumengeli ka-D exhuzula imikhali yolawulo njengosomaqhuzu kwicandelo lendaba nezisematheni ye-SABC. Uneminyaka engaphezulu ku-30 yamava kweli ziko edlala indima kubunkokheli becandelo lendaba enenxaxheba kusasazo lwemiba etshisa ibunzi kwisizwe kuquka imijikelo eliqela yonyulo nemisitho ephambili kuzo lonke. Esithi ncinga zembali buya kumava wehambo yeminyaka engama-30 uDedra Uren uchube isikhwebu sombono wekamva wecandelo lezendaba edandalazisa ngelithi usenedangatye lentshisakalo ngokumelo liziko losasazo lukazwelonke i-SABC nakwindima egangathwa kumxholo wezendaba ekuxhobiseni uluntu lweli kwiindawo zonke ngamaxesha onke. I'm kind of an institution in the SABC. I have been here for more than 30 years, and I'm passionate about what SABC News represents and what we deliver every single day. Ukwanabe ngelikhankanya ukwetha kokungundoqo kweliziko xa kuqononondiswe kambeke kuleqwa ixabiso loshishino ngaphaya kwenjongo ekukhonza uluntu. Over the years, it's kind of been eroded because SABC the funding model hasn't supported us, and we've tried to chase the numbers, chase audiences, and chase a commercial value. And in that, we've lost sight of what we actually, as I said, we exist because of a public mandate. Particularly in the era of fake news, false news, we need a public broadcaster more than ever, because the role of a public broadcaster is traditionally to bring information, to entertain, to give the news, and to educate people, communities. So for me, that is where I'm going to come from, is to say, let's go back to those basic values. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC eGauteng. Umbengo omthiya ucima umlilo ezilandelayo zingeSiswati ngecala emva kwesihlanu eMalanga makube chusibele.